Fer lekol for i sa trwa mo ki pe ganny demande par Minister Ledikasyon dan tou bann lekol dan Sesel pour enplimante dan zot sistenm la ki sa dezyenm trimes in konmanse pour apartir ozordi. Dan topik konversasyon ozordi, mon zwenn avek direktris lekol Anse Boileau Primer, Madanm Sultan Jacqueline, kot nou pou koz en pti pe zisteman lo sa trwa mo. Nou pou vwar en pti pe osi deroulman pour sa dezyenm trimes ki mannyer i pou ete pour zot kapab antak sa dezyenm trimes, sitiasyon dan bann laklas, en pti pe, e ki zot lekspektasyon pour sa dezyenm trimes, e ou ki en paran, ki ou rol e ki ou kontribisyon anver lekol dan letid ou zanfan. Sesel, koz avek nou dan topik konversasyon ozordi, form parti nou topik konversasyon e fer ou konfortab la bomaten. Madanm Jacqueline, bonzour. Bonzour, Carole. Konman sa va la bomaten? Mon byen, mersi, ou menm? Larantre ozordi i fer byen, tonm byen? I tonm tre byen. E i annan en bon pe letan ki nou pa'n kapab reouver lo dat ki kalandriye minister in etabli. E sa lannen, nou'n konmans avek en bon konmansman, mon mazinen, vi ki nou'n lo sa dat pour louvertir. Konmsi ou pe dir mwan i fer tou byen ozordi? I tou byen, wi, tou byen. E zisteman, apartir ozordi menm, kekfwa de semenn avan vakans, nou'n vwar kot laplipar bann restriksyon mazer ti ganny leve, e lekol ti ganny dir ki zot kapab antre avek la full capacity. Ozordi, mon mazinen, apartir ozordi, lekol Anse Boileau Primer, enn parmi bann pli gran lekol primer, i pou antre avek son full capacity ozordi? Full capacity, Carole. Nou pe koz konbyen zanfan la? Nou pe koz apepre 600. 600 zanfan? 600 zanfan. Mon dir apepre, akoz tou le konmansman term, nou pou annan en pe mouvman zanfan. Eski ozordi i difisil pour nou donn ou sa lakantite egzakt, akoz nou annan zanfan ki bouze, transfer, mouvman, wi. Me selman apepre 600 zanfan nou annan. Pa pti git zanfan selman, se pa fasil, wi. Pa fasil. E zisteman, Madanm Jacqueline, dezyenm trimes i konmanse apartir ozordi avek full capacity. Ki lapros zot pe vin avek pour atak sa dezyenm trimes? Byen, nou lapros, nou pe, par egzanp, nou'n fini zwenn konman en lekip, en team, an premye avek management team, kot nou'n vwar en pti pe nou plan travay. E osi nou'n annan sa premye rankont avek nou bann ansenyan, kot nou'n refresh nou lekor, si ou le, lo bann target ki nou pou konmans avek sa lannen, byensir baze lo lobzervasyon rezilta zanfan lafen premye trimes. Target i sa mo ki ou'n tire, mon osi mon reste la menm, ki zot target? Nou target se pour, nou annan target dan pour lansennyman e osi pour laprantisaz. Nou target se ki nou amelyor nou lansennyman pour ki nou reponn bezwen nou zanfan pli byen. E atraver sa, nou bezwen osi pour nou laprantisaz, annou vwar bann prosedir ki nou annan kot lekol, ki ed nou pour assess laprantisaz zanfan, pour nou raporte osi ki mannyer nou prepar sa assessment ki vreman donn nou lenformasyon lo laprantisaz e osi lansennyman. Nou annan en pti pe dan laklas prezan, konnen oparavan, letan ti annan COVID, COVID i ankor la, li nou pa'n dir in ale, keksoz ti bezwen kas en pe. E selman la ki full capacity apartir ozordi, dan laklas li menm, sitiasyon COVID ki ankor la, ki mannyer sa bann partisyon pou ganny fer? Atraver sa de lannen ki'n pase, mon mazinen zanfan i en group laz ki adapte pli byen ki nou gran dimoun. Nou annan nou Standard Operation Procedure kot lekol, e sa nou'n met lanfaz lo la apartir dezyenm term, kot nou ti ganny full, dezyenm parti trimes 1, kot nou ti ganny full kapasite zanfan, nou'n vwar ki zanfan i adapte byen. Bann prosedir ki annan kot lekol i ganny byen respe, E sa i ganny ranforsi dan laklas, dan lakour lekol, e apre sipor paran osi, zot met serten kriter. Kriter, wi, ki zanfan i swiv. O nivo lekol la, Madanm Jacqueline, ou a dakor avek mwan, pour run en lekol, sirtou en gran lekol primer, avek tou sa bann zanfan, i annan tou en lekip ki par deryer ou, e ou, etan done ki ou a latet sa lekip, zot annan bann counselor, mon mazinen, bann advisor, HOD, tou bann pti bout. Ki mannyer in deroule pour zot? Parey ou'n dir, Carol, lekol i en lanvironnman ki tre busy, hectic, parey nou dir, e ou bezwen, parey head teacher, ou ki a latet, i annan, ou bezwen fer sir ki tou keksoz i an plas. Nou pa pe regard zis teachers la, nou pe regard osi nou support staff, nou office manager ki pou'n fer sir ki o komansman teachers i annan tou son resours pour komans travay. E sa zot fer zot demann byen boner. E teachers li menm, parey mon pe dir ou, i annan mouvman, e sa zot ganny dir byen boner ki letan zanfan i antre, tou zanfan i annan son plas, napa zanfan ki letan i antre i santi li out of place, e laklas in ganny byen prepare pour akey bann zanfan. E bann ansenyan osi, zot in komans depi lafen trimes, komans annan planifikasyon ki mannyer zot pou komans zot travay premye zour larantre. Mon demann sa kestyon, an menm tan, en teks ki'n tonbe letan nou pe koz lantouraz dan lekol ki annan, sa teks i dir, bonzour Carol, e bonzour Miss Sultan, bonzour osi ki pe regard nou, i demande ki rol en konseyer kot en lekol akoz napa kordinasyon ek paran. Konseyer ki nou apel counselor. Counselor i annan en rol tre enportan kot lekol. Akoz i donn nou sipor avek bann zanfan ki petet zot pa pe adapte zot byen dan zot laprantisaz, e zot annan serten pti issues, parey nou pe dir. I annan zanfan ki i annan attitude problem, oubyen behavior problem. Ler ansenyan i santi pour dir, be tou sa ki mon pe esey fer avek li, entervansyon, i pa pe marse, nou rod sipor avek counselor. Apre, i annan serten lobzervasyon ki ansenyan i fer, e sa nou demann tou staff dan lekol, si nou trouv serten keksoz ki pa byen avek en zanfan, nou refer li avek counselor. Par egzanp, i trankil, i ti abitye partisipe, aktiv, pa son labitid, nou refer li avek counselor. E sa paran, son konsern, mon mazinen kot lekol, i pas tre byen. I pas tre byen akoz premye kontak ki nou fer se paran. Konman en paran, i bezwen ganny sa lenformasyon pour dir son zanfan pe war counselor pour tel rezon. Yeah. Pour ou ki'n text, mon sipoze Madanm Jacqueline in reponn ou text. Annou reste lo size paran, vi ki nou'n lev paran. Annou koz en kou lo sipor, oubyen kontribisyon paran, oubyen dan kominote, ki mannyer keksoz i deroule? Eski i sa sipor ki zot pe rode, sanmenm sa ki zot pe gannyen? Oubyen i manke? Nou ganny bokou sipor avek paran lekol Anse Boileau. Me selman, parey nou vwar nouvo fason fer, nou pe regard nou fason kominikasyon ek paran. Nou annan en target osi pour nou reach out avek nou paran. Parfwa, mon santi ki kominikasyon pa pas byen, akoz paran i pa annan ase lenformasyon ki nou, nou pe fer kot lekol pour zot donn sa sipor kalite. Ki mannyer kominikasyon ki zot pe fer an se moman? Nou kominikasyon, nou plito atraver WhatsApp, pe mail, me selman nou'n konmans fer meeting avek group paran. Me selman nou pe vwar ki pour nou ganny nou paran pour vin kot lekol, fodre nou osi angaz zot. Nou les zot konnen ki plan lekol e ki mannyer nou pe travay avek zot zanfan, ki nou pe ekspekte alafen term. Par egzanp, Carol, en linisyativ ki nou pe fer sa term la, nou pe konmans avek, nou'n dir ki nou bezwen sipor paran pour monitor, pour siport e gid zot zanfan dan lakour. E nou'n prepar bann learning objectives, nou termly plan pour sa term, nou pe anvoy pour paran pour sak size. E nou demann paran pour vwar sa bann lobzektif e dan zot fason, zot a konnen ki lekol pe fer e zot osi zot a kapab ed zot zanfan, wi, pour achieve sa bann lobzektif, ki mannyer zot kapab. E la, letan nou'n donn zot sa bann lobzektif, zot deza annan en lide, zot pou deza annan en lide ki lekol i anvi fer. E petet ki mannyer mon pou ed mon zanfan. E la, si zot pe annan serten leksplikasyon, serten gidans, zot call nou. Kit sa kominikasyon avek zot teacher ki pe fer sa tre byen. Lekol Anse Boileau, mon kontan, i annan sa direct communication avek paran atraver telefonn. Savedir ou pou dir zot satisfe lafason ki paran i angaze avek letid zot zanfan? Mon pa pou dir satisfe dan son totalite, akoz nou ti a kontan plis. Mon dir lamazorite paran, me selman nou toultan annan sa enn de paran ki nou bezwen reach out avek zot pour sipor. E nou pe vwar konmela ki latitid, nou tou nou konnen latitid zanfan i sanze, i lafason ki keksoz i ganny aksepte kot lakour. I tre difisil parfwa, letan ou annan en group zanfan, dan laklas on average 25, annan laklas ki nou annan 30, nou pli gran laklas, pour en teacher pe konpran tou sa zanfan. I annan latitid ki pa bon ditou, Carol, en. E sa nou pe demann paran pour nou revwar ki mannyer nou pe enstri nou zanfan. Parey nou dir, ledikasyon i pas kot lakour. E parey nou pe vwar, i annan en nesesite pour nou focus lo sa character development nou bann zanfan. Zanfan napa bon karakter. Nou, par egzanp, sanze. Konmela nou pe ganny bon pe problenm. Liniform, ou pe dir la? Pardon? Ou pe koz liniform la? Liniform primer, ou pa ganny sa gro problenm. Me selman, letan ou dan en liniform, ki mannyer ou sanze, ki mannyer ou pennyen, ki ou mete ek en liniform, ki savedir en liniform, bann gro sennon, bann style pennyen. Nou ganny sa dan primer. E nou, ansanm avek paran, nou bezwen annan sa ledikasyon. Par egzanp, manrmay pe al fer PE. Nou bezwen regard lenz nou zanfan, sirtou pti fi. Lenz PE. Lenz PE, pa sa lenz ki nou pe al, spaghetti stripes. Egzakteman, bann T-shirt ki pas tro ba. E nou ganny problenm menm dan lakres, en. Ou pou vwar en zanfan lakres dan en pti jumpsuit, tre kourt, son pti kilot i deor. Prezan ou dir, be sa paran, ou bezwen pe konmans edik li la. Kantmenm ou kontan sa pti lenz, akoz mon pa pou met ou pour vin lekol? E ki fer mon mazinen pour dir paran i devret annan son responsabilite. Zwe zot rol, konnen ki zot responsabilite anver ou zanfan ki pe desann lekol bomaten. Mon mazinen, manrmay primer ankor pe desann ek zot paran, laplipar ditan ou zanfan i devan ou, pe desann pour al lekol, ou vwar li dan liniform e ou bezwen konnen ki degre sanze ki i devret pe sanze, parey ou'n koz lenz PE osi, dan, mon mazinen, i pou dan sans sa, ou bezwen konnen konmsi si ou annan ou responsabilite anver ou zanfan, sirtou si pti fi, la, i a sa pwen la pour ou konnen ki degre responsab ou responsab pour zanfan ki pe al lekol. Mon en pti bout pour azoute osi. Parfwa, mon dir paran i tro kontan. I tro kontan son zanfan, nou tant pour fer li plezir en kantite. Me i vin move sa. I vin move apre. E zanfan i kapitaliz lo la, You'll be surprised ki mannyer en zanfan i kapab aranz keksoz pour fer son paran krwar. E sa i, letan i ariv kot nou lekol, nou vwar ki deza i vin en baryer ant sa teacher ek sa paran pour re-eksplik en keksoz ki mannyer i ete, akoz sa paran li in fini krwar sa ki sa zanfan in dir, wi. Mon pe demann bann paran pour annou kit sa kominikasyon avek lekol. Ler nou zanfan in vin dan lakour, in rakont nou en serten keksoz, petet in afekte li, vre. Me selman, annou kit sa kominikasyon, pa an koler, oubyen avan ki ou'n konn laverite. An dot mo, nou dir, vin bann working partners, pa antre dan konfrontasyon avek lekol, akoz si ou pa konn laverite. Vin bann working partners anver head teacher, anver ou zanfan, anver bann teacher zot menm ki pe donn ou zanfan bann aprantisaz, plito olye antre dan konfrontasyon, vin fer tapaz kot lekol. Parey nou dir, san ki ou konnen ki vreman kote sours in leve. Egzakteman, Carol, egzakteman. Akoz nou pe anvi, i enn nou bi pour nou retourn lekol ki mannyer i ti ete avan, kot i konsern sa relasyon, sa respe, disiplin, lobeisans ki manrmay ti annan. Ou bezwen respe ou ansenyan. Ou bezwen respe, e ansenyan osi, de lot kote, i bezwen respe son zanfan. Nou konnen zanfan konmela, nou pli azour nou tou avek kwa en dimoun i dir ou, kwa ki i pa dir ou. Par egzanp, i annan zanfan, zis en ansenyan pe esey met lord, pa dir pe eseye, i pe mete. Kot en ler nou bezwen lev nou ton lavwa. E si mon dan en laklas, mon bezwen lev mon ton lavwa avek tou dimoun. Zis pour kalme zot. Kalme, me i annan zanfan, i pou vini, i pou dir ou, ansenyan in kriye ek li, in dispit, i pa anvi vin lekol. Prezan ou bezwen dir, be regarde, miss, li ki ansarz son laklas, i bezwen met kontrol. E ou vwar, sa bann zanfan koumsa la, li ki pe dir son paran ki pou fer dan lakour. E i krwar i kwa ki pase kot lakour. Egzakteman. Egzakteman. Dapre lobzervasyon kot lekol, ou vwar konmsi kwa ki pe ganny pase kot lakour. E letan petet i annan en lensidan, ou kriy sa paran, ou pe koz ek li, ou pe fer li vwar ki son zanfan, dan ki direksyon ki i pe pran, ou vwar devan ou pour dir, be, sa problenm i depi kot lakour sa. I napa respe pour lotorite son paran e i pe ekspekte parey i pou fer avek son teacher. Kot lekol. Yeah. E laplipar ditan, they try to get away with it. Ou sey mentenir ki kot lekol, nou annan bann prosedir kot tou zanfan i bezwen swiv. Parey mon pe dir, nou pa pe sey pini zanfan, me selman pour nou lekol marse, pour nou laklas marse, i bezwen annan lord ek disiplin, e zanfan i bezwen konnen ki mannyer i behave pour li kapab aprann, e pour ansenyan osi, pour fer son mye. E annan code of conduct lekol. Egzakteman. Ki ou bezwen abide to and follow. Wi. Sa lannen la, dezyenm trimes, apartir ozordi, Madanm Jacqueline, trwa mo ki'n ganny demande par Minister Ledikasyon pour enplimante dan tou lekol dan Sesel, fer lekol for, i sa trwa mo. Etan donnen ki ou latet Anse Boileau Primer, Madanm Jacqueline, kwa oubyen ki mannyer ou avek ou lekip, ou pou travay an paralel avek sa trwa mo pour kapab fer zefor an plis pour ki pe ganny demande pour ou lekol? Carol, sa trwa mo i signifikan pour nou lekol, letan ou regard konteks sanzman ki nou pe pas atraver. Nou pe ganny otonomi dan trwa areas, dan finans, parsyelman mon pou dir finans, apre nou annan ladministrasyon, e osi pedagogical area. So, vi ki i en sanzman, ou ti abitye depan petet lo desizyon santral pour fer marse ou lekol, prezan sa bann desizyon i bezwen sorti kot ou dan ou lekol. Enn, mon pe fer sir ki mon lekip, mon management team, i tre for, e mon byen kontan motivasyon e riger ki mon management team nou'n konmans avek, e nou bezwen mentenir sa standar. E osi nou annan en lekip teachers ki for. Ou bezwen fer sir ki ou konn bezwen ou lekol. E sa bezwen ou lekol, ou bezwen get ou lafors travay. Nou'n ganny sa lotonomi pour nou deploy nou bann staff. Prezan ou bezwen regarde ki kantite e kalite staff ki ou annan. Prezan ou bezwen servi ou staff, tou dimoun i annan son pwen for avek serten areas ki nou bezwen improve. E sa ou bezwen regarde e servi ou lafors travay pour achieve ou target, ou bi. E sa, pour nou fer nou lekol for, nou bezwen nou kalite staff. Nou bezwen kalite staff, e osi nou bezwen, parey nou'n dir o konmansman, sa bon partnership avek nou bann stakeholders, ki an premye i nou zanfan li menm, paran, minister e lakominote. Kominote, e osi i devret pe zwe en gran rol atraver bann lekol. Wi. E pour nou fer nou lekol for la, nou bezwen konsantre lo nou core business la. Nou core business se pour ansenny bann zanfan pour nou ganny bon performans. E byensir nou fer sa an liny avek lobzektif stratezik Minister Ledikasyon. E pour dir ou fransman, nou pe debourye lo sa kote, akoz nou annan nou council ki nou travay tre pre avek, i osi donn nou bann gidans stratezik baze lo sa ki nou anvi achieve. E nou pe empower nou bann teachers, nou pe regarde lo kote performans, lekel ki bezwen pour empower dan ki area, e nou pe donn zot sa empowerment. Nou'n ariv en staz ki nou pa kapab konpar nou. Nou bezwen at least konpare, me sa konpetisyon pour fer keksoz byen, an premye nou bezwen fer pli byen nou lekol ki nou ti pe fer. E letan nou'n ganny sa labitid, nou pli kontan nou lekol, sa ki nou fer i bezwen pour prestiz nou lekol, nou bezwen regarde ki mannyer nou pe travay ek nou paran, lakominote, pour nou achieve nou lobzektif. I pran tou en lantouraz, Madanm Jacqueline, pour kapab fer travay marse. Wi. Dan ou larepons, mon anvi demann ou, eski ou santi ki zot kapab sirmonte oubyen zot kapab amelyore pour fer pli byen? Well, i toulede, i annan nou kapab sirmonte, enn, nou bezwen sanze. Sa i en pti pe for, letan ou gete, i annan en kantite keksoz nou kapab. Akoz bon pe nou bann teachers in ganny train, nou kapab, e nou, nou bezwen sanze nou menm. Si nou, nou pa sanze, i pou difisil pour ou sanz lezot. Par egzanp, o nivo management team, nou byen oblize sanz nou fason ki nou ti fer keksoz. San sa, nou pa pou kapab sanz lafason ki nou pe dir nou teachers sanze. E teachers osi, nou bezwen sanz en bon pe nou fason. Nou pa kapab fer lapros sirtou, lapros, par egzanp, la nou pe bouz dan en lot lanvironnman teaching and learning, kot nou pe demann plis IT. E teachers, nou bezwen bouz dan sa direksyon. Nou pa kapab ganny kit deryer. Sorti en pti pe dan tradisyon la. Wi, wi. Kot paran, zanfan, zot pe annan en diferan mod laprantisaz dan lakour, akoz deza zot annan zot bann electronic gadget, zot learning devices, ki nou kot lekol, nou pa konsyan pour dir sa pe arive. E sa bann pti sanzman koumsa, parey mon pe dir, nou management team, nou bezwen value sa nou. E nou value sa, e apre nou bezwen anmenn kot nou ansenyan. E nou servi expertise nou bann teachers. I annan en kantite teachers ki annan deza sa bann expertise. Ki mank nou selman resours. Resours. Nou bezwen en pe resours pour nou fasilit bann sanzman ki nou pe anvi anmennen kot lekol. En legzanp bann resours, Madanm Jacqueline? Legzanp resours, Barbara, permet mwan pour koz en pti pe lo linisyativ. Ankor, nou pa zis sanze, me nou osi tenir an kont lobzektif stratezik Minister Ledikasyon, enn, dan konteks pour fer lekol vin more technology oriented. Nou annan nou en team teachers ki pe ganny lead par nou deputy head teacher pour studies, e zot pe vin parey en think tank kot lekol, ki mannyer nou pou servi teknolozi pour laprantisaz zanfan. E nou'n lyez, nou'n kominik avek paran, e nou annan nou en paran ki pe lead sa osi avek nou team. Kot la, nou annan en learning management system ki nou'n etabli avek gidans e permisyon Minister Ledikasyon pour nou konmans pilot dezyenm term. E sa learning system, i pou improve enteraksyon paran, akoz paran, zanfan e bann teachers, zot pou ganny ID password, ki zis zot, par egzanp, mwan mon dan P1, mon teacher P1, ler mon pou servi sa sistenm, mon pou access zis mon P1. Zis ou P1. Wi. E mon pou access mon bann paran, mon pou kapab annan sa kominikasyon. E pour fer sa, Barbara, nou bezwen annan lekipman kot lekol. Nou bezwen annan plis computer, laptops, oubyen menm iPad, zanfan i pli kontan pour servi sa. E mon servi sa lokazyon pour, parey dan nou kominote, nou annan bann business partners, e la nou pou bezwen pe al ver zot osi konman nou kominote pour donn lekol en sipor. Donn lekol en sipor. E en lot pti keksoz ki nou trouv, mon pe foresee, en, i kapab anmenn en devlopman, ler sa sistenm pou etabli byen, nou pou vwar paran, petet, paran pou balans en pe son priyorite. Lekel ki mon pou bezwen aste pour mwan met dan lakaz? Ou bezwen konn ou priyorite la. Isi, mon mazinen, tou paran i dir non, mon pou fer en pti sakrifis, mon a plito ganny en laptop, e sa i a vin en pti study area, akoz i sa mod ki zanfan pe aprann. E sa nou pou konmans pilot an Zen. An Zen sa lannen. Sa vedir dan sa trimes menm sa ki pe ganny deroule, en? Wi. Zis, mon a port, mon a met dan ou latansyon, petet, i annan bokou paran, mon kapab dir lamazorite i azour avek teknolozi. Teknolozi toulezour i devlope. Wi. E lekol Anse Boileau Primer i enn ki pe al ver teknolozi. Wi. Zanfan, en pti kou teknolozi, vitman, voup vap. Selman i annan paran ki ankor en pti pe pa azour. La parey nou war zanfan i servi zot smartphone pour ganny kominikasyon avek teachers, me selman pa tou paran. Wi. Pa dir kapab afford, petet ki napa pour le moman akse avek bann nouvo teknolozi pour zot kominik avek teachers. Wi. Dan sa ka koumsa, ki lekol, ki lanfaz ki zot pou mete lo la? Nou azour avek nou bann paran ki, pour en rezon ou en lot, zot pa pe kapab akse bann materyo laprantisaz ki nou anvoye, nou konsyan sa, nou toultan fer nou posib pour nou fotokopi e donn sa bann learning materials bann marmay. E la ankor, enn nou vizyon lekol Anse Boileau, se ansanm ek lakominote, byensir, pour nou annan en computer room, en computer ki nou pou apel li en learning based, kot paran, zanfan ki napa sa bann keksoz kot dan lakour, i kapab far-fetch nide ki nou pe annan, me selman nou dir ki Anse Boileau i annan kantite profesyonnel ki travay, kantite paran. Nou pou tap dan nou bann paran osi pour vin ed nou. Annou dir nou computer room avek dimoun responsab, nou kapab ouver li, par egzanp, dan Sanmdi, nou fer li en learning areas, kot zanfan osi ki pa pe kapab gannyen dan lakour, son laprantisaz i kontinyen. I kontinyen dan lot fason. I kontinyen, wi. Mon ti a kontan trouv en mwayen. Wi, en computer room, pa zis lekol Anse Boileau, me dan tou lekol primer, akoz segonder petet zot en pti pe pli ekipe ki nou. Kot nou osi, nou pa zis pe dir annou anmenn plis teknolozi dan laprantisaz, me nou fasilit lekol avek sa bann resours osi pour nou kapab bouze. Mon mazinen en kantite mon bann koleg osi, zot annan sa bann laspirasyon, me selman nou napa ase resours pour le moman. Me mon mazinen i konsern minister osi. Mon mazinen zot pe regard nou la bomaten, zot ava note, zot ava met li lo sa. Letan zot fer zot prosen meeting, zot kapab dir, nou pe koz en lekol primer, me selman i annan plizyer lekol primer dan Sesel ki pou bezwen menm bezwen parey lekol Anse Boileau primer pe demande. Wi. En teks ki tonbe, i dir, bonzour, konman en paran, mon garson pa oule al lekol, mon al travay, i pa al lekol, mon ti koz avek counselor, konseyer, byen amikal pour konn rezon, me mon pa'n ganny okenn repons. Mon pa konnen si in ariv devan ou sa enn. I domaz, mon pa konnen si i kot lekol, me selman la, pour mwan i domaz letan bann keksoz koumsa i arive. Mon pou dir sa paran, petet letan nou zwenn bann sitiasyon, nou dan bann sitiasyon koumsa, apros management lekol. Par egzanp, si i liaise direkteman counselor, petet sa zanfan, petet counselor i pa'n ganny sans travay ek sa zanfan, akoz kot lekol nou annan pa mal, pa mal bann ka. Me selman i pa en ka ki mon familye avek, me selman ki mon demann sa paran pour liaise, nou annan deputy head teacher pour support, nou kapab liaise ek li direkteman, oubyen head teacher, oubyen aprose, rod en pti apwentman, ou vin kot lekol, nou vini, nou vin diskite. Definitivman, i bezwen en keksoz ki pe arive ek sa zanfan, pour li pa vin lekol, wi. Alor, sa, parey Madanm Jacqueline in dir la bomaten, pa ezite, apros kot lekol, i annan tou en lantouraz, zot kapab asize, met keksoz ater, zot kapab vwar ki vreman problenm ki'n arive akoz ou zanfan pa pe al lekol. Kestyon ki mon anvi demande depi boner, mon anvi demande, me selman nou'n koze, ki zot lekspektasyon pour sa dezyenm trimes? Nou lekspektasyon se ki nou konmans antre dan sa sanzman e mon vwar li pe vini kot teachers, paran, zanfan, nou konmans santi sa eleman sanzman. I pa parey avan. Sa ki pe santi pou fer keksoz parey avan, i pou ganny kit deryer. Bezwen sakouy nou la, en? Nou bezwen sakouy nou. Nou bezwen sakouy nou, nou bezwen vin pli serye, nou pe swiv performance based productivity, e nou osi, konman leaders, nou bezwen pe vwar, nou bezwen pe sanze pour nou kapab anmenn sa bann sanzman. E mon kontan, nou, parey mon pe dir, mon koz pour lekol Anse Boileau, mon pe trouve sa lanvi prezan pour nou sanze. Pour bouze. Pour bouze, wi. I la sa lanvi. I la sa lanvi, wi. E nou bezwen kontinyen motiv nou teachers. Teachers i en group travayer, si ou le, travay anba en stress enorm. Konmsi en morning to 2:30, parey, kantite paran letan ou koz ek zot, mon pa pou kapab fer sa travay. E ler ou pou annan cover up, i annan teachers i 8 lo 8, konmsi 8 peryod, ziska ler i fini. E ou pe dir 2 er edmi, i annan ki ale ziska 3 er, wi, 2 er edmi, i teaching in class. Me sa teachers i ale ziska 3 er, ziska 3 er, wi. E i anmenn dan lakour tou. I anmenn dan lakour akoz kominikasyon avek paran i kontinyen. I annan paran ki fer li tre byen, me i annan paran ki ale ziska 9 er diswar, 10 er diswar. E la petet mon ti ava koz ek bann paran, i vre, i annan serten lenformasyon nou bezwen. Petet osi enn ler nou pran en pti pe konsiderasyon. Letan i vin tro souvan. E sirtou letan nou ganny en teacher ki aktiv, li i ganny plis, li. I ganny plis telefonn, akoz son enteraksyon avek paran i plis, wi, wi. E petet en pti pe konsiderasyon par ler, pour mazin repo osi sa teacher, me an prensip zot reponn menm, kantmenm zot pou vini, zot pou dir ou, Miss, mon'n ganny telefonn tel ler, mon'n bezwen asize, be annan sa dyalog ek sa paran pour kapab annan sa moman apropriye pour zot annan serten konversasyon, wi. I enportan, se sa ki mon dir, vin bann working partners avek bann teachers, olye fer tapaz, sirtou si in ariv 10 er, 11 er diswar, ler ou pa konnen ki'n arive. Mesaz pour etidyan avek paran pour sa dezyenm trimes, madanm? Mon mesaz pour etidyan, zot annan potansyel. Nou tou nou bezwen annan bann pti refleksyon, bann critical thinking, parey nou dir, kote mon anvi arive dan mon devlopman personnel konman en etidyan. E annan sa konversasyon avek paran, akoz ou pe vin lekol? Konnen akoz ou pe vin lekol. Konnen akoz. Pa esper letan ou'n ariv segonder, ou pe al pos segonder, prezan ki ou pa pe ganny lekol, ou pe rode ki'n arive, e paran, nou bezwen, zanfan i bezwen sa sipor. Akoz tou keksoz in montre nou, letan nou annan sa sipor, sa gidans paran, zanfan i al byen. E vin avek en lespri pozitiv ki ou kapab aprann dan ou fason pour ou, nou annan ki aprann vit, e li pou ganny son bann staz, me selman ou ki dan grade B, oubyen C, oubyen pli ba, fer ou mye. Zefor plis. Fer ou mye, wi. Ou ti ganny D oubyen U last term, monte, ganny ou C, ganny ou D. Dan lasosyete demen, dan travay, nou bezwen tou sa dimoun. E petet zot talan i dan en lot konteks. E sa i natir sa zanfan dan lafason son laprantisaz i ete. Pa vedir akoz ou'n ganny en D ki ou pou trouv ou dernyen. Me si ou met en zefor plis, sa D i kapab vin en C, en. Selman fodre ou tap tou, pa ganny les ou kit deryer. Wi. Epi en lot pti keksoz, annou konmans tir dan nou lespri ki zis akademik ki en zanfan i devlope. Pa egziste sa. Pa egziste, akoz nou trouv en bon pe zanfan ki akademik, me latitid, karakter pa bon. Pa bon ditou. E nou, dan lekol, nou pe konmans ganny sa bann repros avek lendistri. Ki mannyer nou pe devlop sa zanfan? Nou bezwen devlop li whole, son karakter, son latitid, son spiritual values, moral, pour nou kapab prodwi en group zenn, en group sitwayen demen ki pa pou vin en burden pour nou sosyete. E sa nou bezwen fer li ansanm, paran, lekol, pour nou tou demen nou fyer pour nou bann future generation. Generations. Kot i pe ale la, si nou pa vin ansanm konman en lekip nasyonalman pour nou anmenn sa transformasyon mindset dan nou zanfan a en tre zenn az, i konmans lakres, e nou pou perdi, nou pou perdi nou bann future generation. E pa sa ki nou anvi, nou le nou tou keksoz i mars byen, an ord, drwat menm, ki nou vwar demen konmsi ou menm, letan nou ariv dan vye zour, ou ava riye, dir, "Sa ti pas dan mon lanmen, sa, ozordi in vin koumsa," konmsi i a met en sourir lo nou leker, menm lazwa dan nou leker, letan nou pe asize, nou pe get sa bann keksoz ki pe arive. Alor, sa zanfan tap tou, sirtou la, dan sa dezyenm trimes, pa les ou ganny kit deryer, swa ou pe ganny trennen deryer, tap laport. Tap laport kot teacher, me kot head teacher, me en marmay menm ki ou santi ou kapab koz avek, i a montre ou en pti pe keksoz, akoz la dan sa lemonn aktyel ki nou pe viv la, pa les ou ganny kit deryer, akoz ou pou reste deryer menm. Wi. Madanm Jacqueline, mon pou termin avek en text ki mon mazinen en paran ki pe text nou. I dir, "Hi, eski sa head teacher i satisfe avek lakantite teachers ki i annan pour run lekol konfortableman e backup? Mersi e bonn zournen." Mersi ou osi ki'n text nou, osi bonn zournen. Pou reponn sa kestyon pour nou. Parey mon'n dir, nou pa zanmen satisfe, me selman parler ou bezwen satisfe ek sa ki ou annan e servi sa ki ou annan dan ou lavantaz. Nou ti a kontan plis kalite, par egzanp, pli bokou, me an se moman nou pa kapab tro over ambitious. Nou bezwen travay avek sa ki nou annan. Sa ki zot annan. E pour fer lekol for, nou pou bezwen kontinyen empower. Parey nou pe koz lo kalite, nou bezwen kontinyen empower nou teacher pour nou ganny sa ki nou bezwen e motiv nou teacher pour li reste dan lansennyman, rod fason osi pour nou regard teachers osi, i annan son bann pti worries, son bann pti defayans. Lobligasyon, defi. Nou bezwen regard nou bann teachers osi pour ki zot vin pli motive e zot reste dan lansennyman. Reste aktiv. Reste aktiv e pour fer nou lekol pli for, nou bezwen sa lafors teachers. Madanm Jacqueline, vwala, in reponn ou kestyon avek en bon pe larepons, mon sipoze ou'n satisfe. Mon pou dir ou mersi bokou pour fer letan pour vini la bomaten, lokazyon lazournen larantre i konmanse ozordi, nou kontan, nou sanse pour nou ganny en head teacher zour larantre, e vin zwenn nou pour koz en pti pe lo deroulman son lekol pour sa enn dezyenm trimes ki pa fasil ditou. Nou ankor dan en sitiasyon COVID, me selman keksoz i a kapab marse, akoz apartir ozordi zot pe antre avek full capacity. Nou pe koz omwen 600 zanfan la, pa pti git keksoz, me selman i a marse. Madanm Jacqueline, bonn sans. Travay la, mon konnen. Mersi. Mon konnen, si ou'n fer li tou sa letan, mon konnen ou kapab kontinyen fer li. Mersi, Carol. Ou avek ou lantouraz e tou bann teachers ozordi, nou swet zot bonn sans, bon kouraz, bonn rantre ansanm, osi byen ki tou bann zanfan. Bon, mersi bokou. Mersi, Carol. Bonn zournen. Sa ti nou topik konversasyon.